Right. Okay. Oh. Whole new level. One on level newydd. Right, mewn y twll yn fawr. Dwi ddim yn gallu gweld hyn. Unrhyw twll a gyfer pipe. Ti'n gweld? Ie, na chdi. Rwan ta. Mae'n dechrau mwy fel a mining industry. Na, dim cweit. Achos mae hwnna'n just a twll lleol dwi wedi creu. Os dwi wedi cael digon o lle, gallu digio i mewn, bydd hyn yn mor hawdd. Na chdi? Cerrig? Na. Y carn yn fawr. Mae gynddyn nhw marcyn o rywle. Ie, na chdi. Ond ble yn union? Rhaid i fi. Mae gen i syniad arall. Mae'n dechrau bod y mor anodd nac erioed. Mor dywyll a mor galed yw hynny. Na, dydy hyn ddim yn cweit o mor difrifol mewn gwrthgyferbyniad gyda trenches yn ystod y rhyfel mawr, neu y pit yn fawr yn ystod oes diwydiannol yn Chymru, Brydain, i gyd ac yn ywedig yn Gwlad Belg ac ar draws Ewrop hefyd. Na chdi. Beth yw hwn? Na, mae hwn yn y col. Ar y llaw arall, dwi wedi gweld tipyn o papur. Papur wedi ffitio mewn efo'i gilydd. Wel, i gweld wedyn o gyfer cylyniad. Na chdi. Brick. Nail. Gyfellion, dwi'n gwybod, dwi'n deall beth ti'n meddwl, esgusodwch i fi, dwi'n deall beth ti'n meddwl, mae rhaid i fi defnyddio golau mwyn edrych i mewn, beth sydd mewn hyn. Achos weithiau, pan dwi'n gwneud fideos fy hyn, weithiau, mae'n eitha dywyll. Na chdi. A rope. Ie. Y boteliaid nath wedi torri. Ond dwi wedi darganfod y boteliaid bach. Mi wna i ddangos i chdi rwan. Dyma'r boteliaid bach. Dwi wedi darganfod. Lwcus yndi. Mae'n eitha bach. Dim ond tua 15. Yndi. A wedyn mae gynddyn nhw gwydr arall a gyfer pethe abrofiadol. Sori, mae Cymraeg fi ond chydig bach yn dodgy. Mae gynddyn nhw modryb. Na chdi, modryb. Mae gynddyn nhw esgydiau. Esgydiau a gyfer merched ac un arall efo tipyn o heels. Yep. Reit. Dwi'n mynd i dod i mewn. Mae gynddyn nhw
darn bach o tiwb a gyfer metal. A gyfer hwnnw. A wedyn, reit i mewn o'r twll, ble mae gyda nhw roots. Bendigedig. Mae gyda nhw nifer o stwff i digio allan. Ia. Y peth syniad da yw defnyddio torch i mewn. Ond dim heddiw, ond y tro nesaf. Ros y munud, dwi'n meddwl dwi wedi gweld y pethe o boteli. Ia. Gobeithio os ma hwn yn intact. O, ia, na chdi. Eitha intact. Cute. O, ma hwn yn boteli bach cute. Mae rhaid i fi deud. Digon hapus i darganfod hyn. Ia. Ia, oce. Reit. Os mae gyda nhw rhywbeth i digio allan hefyd. Ia. Siwr o fod, mae gyda nhw nifer ohonyn nhw i digio allan. Ia. Mae hwn yn cerrig caled. O, mae'n reit effeithiol. Aw! Mae braich fi yn ychydig bach yn poenus. Reit, mae rhaid i fi newid ereiliad neu lleoliad ble dwi'n gallu wneud neu yn sefyll neu lie down. Ia, mae rhaid i fi lie down achos. Ia, efallai mae rhaid i fi. Shit. Ysgysodwch y fi am y regu. Ia. Ysyn maw. Sbio hwn. Ond na, da chi dim ond sbio hwn yn gor iawn. Achos dim cweit am o golau, digon o golau i weld. It's like working in the mines. Mae'n tebyg iawn i gweithio yn y mines, siwr o fod. Ond de Cymru, neu Cymru da. Tyda ma, allan. Oh, isymel. Reit. Ail. Wneud efo camera fi. Digon o golau? Ia, siwr o fod. Sori, dydy hwnna dim yn ganolbwyntio ar y lleoliad cywir. Ond da iawn, achos da chi dim yn gweld nifer o golau o gwbl. Tyda ma. Ia. O na chdi. Come on. Iesu maw, mae'n mor anodd nac. Aw, erioed. Dwi ddim yn eisiau brifo fy hunan. Of course, os da chi'n digon mor dwfn mewn yr ogoff bach, mae rhaid i chdi ond drag ofalus beth ti'n neud pan ti'n digio. Gwedwch bod yn siŵr da chi'n edrych ar ôl dy hun, neu da chi'n siŵr beth ti'n neud. Na chdi. Waw. Waw. Oddi dim byd am y rhaid i fi deud. Oddi dim byd. Okay, come on. Allan. Na chdi. Okay. Cymryd y camera allan. Come on. Na chdi. Wow. Quite a hunt. Quite a hunt. Mae'n rhaid i fi deud. Wow. Wow. Anodd iawn. Okay.
Dyna ni, a boteliaid bach. Rhaid cymryd hyn mewn casgliad da iawn. Mae hwnna'n gwaith anodd iawn a mae rhaid i fi dweud. Wel, gyfellion, mae rhaid i fi dweud, diolch yn fawr am gwylio fideo. A gobeithio nes ti mwynhau. Hyd yn oed wedyn bod yn y twnel yma, neu yn y twll enfawr yma, mae'n eitha galed iawn. A ti'n gweld pam mae crys fi yn chydig bach o dwt, mae rhaid i fi dweud. Mae hwnna'n gwaith afiachus, mae rhaid i fi dweud. Most o modio'r rôl, beseleg. Gyfer sbon dwi'n. Gosyn am sbon, mynd yn gynnig, hoed detzed o fideo, os yn fideo, is o detzed os yn fideo, i'r atgos fel seret yn ei gyrni, gyriwg i'r atgos fel seret yn ei gyrni, agor os ioles. Gosyn am sbon is, ywyd feged is sbon o bod gyfanog.